Non è un giovannotto ragazzi Non è un giovincello questo E ora sapete che per fare questo la domenica E che insomma la vita è dura Il mese è lungo E ha messo giù anche la musica Ecco questi erano dentro con me A comprare roba Però hanno comprato acqua C'è un giovane che mi ha detto E faccio l'acqua Alla far vedere E tu hai comprato birra E non per caso hanno delle sacchette E io ero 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 Pursa E io ero E io ero E avevo ragione Non so perché volevo mettere la ferrovia qui in mezzo Ma ci doveva essere una ragione Che a me sfugge come tante altre cose E io ero E io ero E io ero E io ero